Un bes mas nos ta cla pa cuminsa cu e proyecto Poder di Hubentud. E aña aki ta uno hopi special como cu e ta di 10 aña cu nos ta realisando e proyecto aki. Asociacion Trabou di Hubentud na Aruba ta overkoepel organisacionnan relaciona cu mucha y hoben, unda cu nos tin 50 miembro. Nan tambe, algun di nan tambe lo forma parti di e tayer unda cu hunto cu nos miembronan nos lo ta dunando e hobennan e herment pa asina nan por haya educacion di con pa hinca un proyecto den otro y asina activa nan poder den comunidad na Aruba. Organisacionnan mayornan por nomina hoben di edad 14 pa 17 aña, persona cu limitacion tambe ta inclui. E aña aki, hobennan tambe por registra pa participa na e proyecto. Pues, por nomina hoben cu ta destaca y pa e proyecto. Un comision tin un team di hoben, personanan cu tin experiencia tambe riba diferente tereno, cu lo bay guia henter e trayecto aki di un par di siman. Den pasado, e proyecto aki tabata un proyecto cu a dura mas hopi tempo, 3 luna mas o menos, e biaha aki, despues di analisa, evalua diferente aña di proyecto, a pensa cu e biaha aki lo ta bon pa haci den temporada di vakantie grandi, pakico? Pasobra den temporada di vakantie grandi no tin hopi actividad, no ta tur hoben tin e privilegio di bay biaha, kisas no tin hopi cos di haci den temporada di vakantie, y pa cu esaki e trayecto aki lo bay tuma luga practicamente den full temporada di vakantie grandi. Pa asina aki nos por haya mas hoben cu lo keda te final tambe di e proyecto aki. Con pa nomina un hoben, pa nomina un hoben ta hopi facil, nos ta invita tur hende pa por subi e pagina di Facebook di ATA y tambe pagina di Facebook di Poder di Hubentud. Nos comision tambe ya caba di algun dia ta mandando e informacion directamente na diferente organisacion cu ta traha cu hoben pa motiva nan pa nan por inscribi den caso aki un hoben cu ta cay den e categoria pa por wordo nomina, y na final cada hoben cu wordo nomina, nos comision lo bay selecta cada un hoben aki cu por forma parti di e anochi di nominacion, y despues lo continua tambe cu un trayecto di mas o menos 6 siman, unda aki na ATA y diferente otro localidadnan nan lo haya diferente seminarionan, guia di diferente instancianan pa nan desaroyo personal, nan desaroyo intelectual, con nan por yega na un proyecto, con nan por traha un proyecto, con nan por ehecuta un proyecto, y finalmente anochi final pa nos pa nan presenta esaki dilanti un grupo di hurado pa mira cual proyecto lo bira proyecto ganador y cual hoben lo bira e hoben ganador di aña aki di proyecto di Poder di Hubentud. Anto bay tin un premio cash pa e proyecto ganador, e grupo aki, e premio cash pa ehecuta e proyecto, y e ganador di of ganadora di e trayecto aki tambe lo bay tin un premio cash, di cual e premio aki lo por usa di un forma cu nan por cumpra cierto materialnan pa desaroyo personal. E aña aki nos ta bay tin diferente actividad, banda di trayecto, tin planea un youth fair, esaki hoben mes di proyecto di Poder Hubentud lo bay hinca esaki den otro, y finalmente nos ta creando tambe un evento pa clausura e 10 aña di Poder di Hubentud, esaki tambe ta tuma luga ariba diabierna 16 di augustus. E ta net e siman tambe cu ta celebra aña di hubentud y ta e ultimo diabierna tambe di vakantie grandi pa nos por clausura vakantie grandi di un ambiente unico cu e ganador y e ganador di e grupo y mes momento cu e hoben tambe. Mas informacion detaya di esaki nos ta bay duna den transcurso di e siman cu nos ta bay tin dilanti. Poder di Hubentud cada aña tin un tema, un reto specifico. E aña aki ta biba. Kico nos ta biba? Nos ta biba di hoben su talento, su compromiso pa cu nos comunidad. E parti spiritual, personal y tambe e oportunidad pa forma ekiponan na unda nos a mira den e trayecto aki di 10 aña, hobennan cu ta sigui destaca grandemente den nos comunidad. Deseando pa e 10 aña aki ta uno exitoso, realisa pa Asociacion Trabou Hubentud Aruba y tambe nos a conta cu bendicion di por ta den cooperacion cu Departamento di Cultura, cu ta para pa e vision di nos hobennan.